Биир икки үс түөрт, биир икки үс түөрт. Бүгүн Татыйна маркетыгар кэлэн турабын. Ол курдук Сунтаарбыт ытык-мааны, ааттаах уоллаах далбар хотуна, урбаанньыт, бэйэтин тэрилтэтин минньигэс мороженайын амсатаары Нина Прокопьевна Герасимова ыҥырда. Онон киирэн мороженай амсайа таарыйа кэпсэтэн ылыахпыт. Көрүҥ, сэргээҥ. Дьэ киириэххэ. Бу Сунтаар нэһилиэгин киинигэр турар супермаркет Буоллаҕына тутуллубут иһин да уочараатта. Алгы иккис мэндиэмэҥҥэ тахсабыт. Татыйык ресторан уонна кафе манна баар. Наһаа үчүгэйдик Сунтаар да бэйэбит рестораннаахпыт. Манна араас юбилейдар, уруу малааһыннара кытта тэриллээччилэр. Ээ, ресторан киирэйэппин батта. Аһаа, үтүө күннэн. Аһаа. Көрүҥҥүтүй бу бэйэбит тэрилтэбит оҥорон таһаарар бэйэ бородууксуйата. Көрү бу. Күөрчэх диэн холобур мороженое оҥордубут бу. Бу өр сыллаах мин мечтам, ол иһин да ынах тутаһатаабытым оҕолорго. Бу 9 бырыһыаннаах күөрчэх тугунан үөгэйдээх, хойуу үөгэйдээх. Онно туох да биир даҕаны химията да туга да суох чыыс сахалыы мороженое оҥоруохпут диэн мечтайдаабыппыт. Ыраатта, онтубутун дьэ туохха киирдэ. Аха, олоххо киирдэ. Главное, сыалбыт диэн не должно быть никакой химии, сахар онно туох эрэ, уонна бу үөгэй, уонна чисто били сахалыы күөрчэх понятиетын биэриэхтээх диэн. Торуккаттан биллэр туохпут буоллаҕына бу үүппүт. Үүппүт буоллаҕына биһиги холобур мин технологическай өттүнэр кэпсиэхпин баарабын дотто манна общепризнаннай ылбыта бэйэтин туоҕун бэйэтэ покупателлэринэн иҥин бу Мирнэйинэн Хунтаарынан Ньурбаннан кини биһиэнэ отличиета диэн биһиэнэ гомогенизируйдуубут уонна 90 градуска пастеризациялыыбыт ол иһин баламантака биһиэнэ өр турар. Йогурт отличиета диэн биһиэнэ туох натуральный эмиэ джем. Ханнык да краситель да туох да булбатах натуральный джеми угабыт. Кэнники тарт диэн оҥордубут. Мантыкайбыт буоллаана туохтан ылбыппыт. Минсельхоз туо технолога Трифонова диэн кыыс киирэн биһиэхэ бу маннык рецептуратын биэрэн уонна туохтан үөрэтэн барбыта. Кыра кислотностаах иҥин уонна гастриттаах дьоннорго олус туһалаах. Бэйэтин консистенциятынан буоллаҕына хойуу баҕайы бу. Уонна хөп туох хөп кислинкалаах киһи доруобуйатыгар онно бу киһи отой осоҕоһугар наадалаах. Хаамай главное осоҕоһугар наадалаах. Оны бифацилбыт эмиэ. Бу дьиҥнээх холобуру бифацил буолла били бактериялаах киһи осоҕоһун тухайыр билиҥҥи киһи осоҕоһо ити барыларын киэнэ ыалдьар быһыылаах. Ото осоҕоһу туох дииллэрий оҕолор? Осоҕоһу буоллаана туох дииллэр дии бу киһи туох баар доруобуйата кини осоҕоһуттан тутулуктаах дииллэр буолбат да второй мозг дииллэр даже греческий йогурт диэн оҥордубут греческий йогурта отличиета диэн буоллаҕына холобур эн көннөрү йогурдыллыҥ дьэ холобур бу биһиэнэ 205 граммнаах бу греческий йогурт кальция суомата үс төгүл элбэххиниттэн холобур эн бу баччакы туоҕа испиттиҥ хэптэ баччакы туоҕа иһиэтэххинэ эн үс төгүл маннык били кефир испит курдук оннук элбэх кальций организмнар киирэр конечно технологическай өттүнэн оҥоһута наһаа сложный ол гынан баран бу киһиэхэ олох наадалаах устуука творожный массаны бу изюмнан эрэ оҥоробут онто холобур буоллаана хорох творожный массалар биһигэр буккулла сылдьар буолаллар но ол биһиги маннык предпочтение оҥордубут бу дьиҥнээх эмиэ кальций олох оҕолорго били бу мантын хаахара суох мантын хаахардаах оҕолорго сразу ыллылар даҕаны холобур творог курдук туохтаммыт эмиэ иһийэн бараллар була диэт Ти биһиги тутуһар направлениебыт экологически чистай киһи доруобуйатыгар наадалаах уонна туоҕунан олох натуральный диэни тутуһабыт. Ол иһин технологическай технологическай өттүнэн оҥорорго начала элбэх, бир химияны куттуҥ да бэйэтэ тахан кэлэр бу. Начала элбэх, онно наһаа трудоемкай, но биһи ыалбыта ол курдук киһи доруобуйатыгар диэн, ол иһин чистай буолуохтаах диэн. Ол иһин биһи ынах тутабыт, ол иһин буолан дии мини-заводтаахпыт, Онно дьэ покупательбытыттан наһаа эрэнэбит биһиги холобур бу продукцияларбытын сэргиэхтэрэ, бэйэлэрин доруобуйаларын туһугар туһаныахтара диэн. Таһырдьа микрофоммун ыла тахсыбытым ардах бөҕө түһэ турар. Илгэлээх ардах Уонна то билэн биһиги амсайан көрүөм уоннатан астына дуоһуйа бэйэ мороженайын күөрчэх диэн ааттаах дии уонна буоллаҕына бу тары боруобалыаҕым творожнай маассаны аһара сөбүлүүбүн ол гынан манна үөрэ-көтө астына дуоһуйа кэпсэтэ чэйдээн бардыбыт эрэ татыйына баай талым хандалытыгар олороммун эрэ бэйэ аһын ол эбэтэр биһиги хунтаарбытыгар оҥоһуллан тахсыбыт биһиги били бааһынабытыттан бурдуктан оттон аһаан иэн онтон бу үрүҥ аска кубулуйан үрдээх үчүгэйдик бу хандалыны киэргэтэн олорон көрөҕүт сөп бу тар дьэрэ тар амсайан көрөбүт бу аан бастакыта амсайан мин ха тар хаһан таҕыстыгы Уһуох хин да боччу буолла тыламмыта. Хадара туох эбит били хуорат эрээри мүлүгүр хоҕуспат да Суорат мяккай бу мантан көрү туох курдук аха кислинката туох ман резкай туох. Хаахыра да хуох тиэх хабэбит. Хуаха хара хуох яһын диэхтэ. Эн өссө диэ. Манна холобур Мин хаахырдааччым эбэһээт. Аха эн холобур бири оһоҕоску нигин бир эмтиир боллахына определенное время холобур киэһэ онно без сахара иһиэхтээххин. Онтон дьэ бу Күөрчэх диэн ааттаах аны мороженое амсайабыт, шоколадный уонна сливочный диэн баар эп. Бу иннинэ буоллаҕына бэлэми атыыһыртаххыт дии манна татыйыкка. Онтон дьэ билигин бээлээн бородууксуйалара олохтуохха киирдэ. Менюга киирдэ дии. Наһаа үчүгэй олох. Эн холобур ити туоҕу көрчэҕи иһиэччигин батта. Онно эниэхэ маннык ити олордоххуна көрчэҕи ханатар да амтана суохто. Туора баар. Дии? Көрсөҕө санатыахтаах. Киһи холобур оҕо буоллаҕына туоҕунан холобур на генном уровне даҕаны холобур хаха оҕото бу көрчэҕэ холобур хиэн-хиэн кэлбит буоллахтык төрүттэрбит бу аха ытыгылыыр астара буолла. Ол иһин буола бу маннык оҕоҕо эмиэ бу көрчэҕэ миэнэ маннык диэн понятие халыктах төбөтүгэр эмиэ. Греческий йогурт. Маны дьөдьүөгэ маһара туһанар. Кини буолла салааттарга маннык кутар. Оны бэйэтэ оҥоро хатааччы. Онон буоллаҕына бу татыйыналар эмиэ бу греческай йогурту оҥорор буолбуттар. Ону билигин эмиэ амсайан көрүөхпүт. Бу арааһа хайда амтаннаабыт буолла? Били греческай халаап баар этии. Онно соус куталлар батта били. Онно били кутар уруобуна маарыҥныыр эбит оннук. Уонна бу творожная массаны билэбин. Мен маны куруутун ылабын, хэ. Хына да удамыр уонна биллэн туран курда хассыр деңин киэһэ били чэпчэкитэ аһык маардаххана отой табыгастаах баҕайы бу. Бу бу баар. Дьэти курдук татыйына көрдүгүт дии. Бу бастаан үүт эрэ баар этэ. Батта. Аха. Хас сылтан хаҕылынай упсэрин бу? Биһиги биһини 10 хас сыл буолла. Бу ынахтанан. Бастаан ынахтаммыппыт 6 сыл буолла. 6 сыл. Ол нигер баар этэ батта бу? Кыччыгый сыахтаах этим таллаҥаҕа. Оннук этэ алсуу дибат да. Аха, биһиги буоллаҕына бу чэ бу производствоҕа үлэлээппит номно чэ ноябрь ыйтан һэ 2025 сылтан үлэбитин хаҕалаабыппыт. Олонно кэллэ кэлээт бастакы киллэрбит килиэппит бу закваска килиэбэ на закваске диэн килиэпэ. Бу буоллаҕына доруоһата суох киһи доруобуйатыгар олус туһалаах килиэп буолар. Оннуттан бу маны дьоннорбут Сунтаар аһара сөбүлээтэ. Аһара заказтаан даҕаны уоннаттан аһара хамаҕайдык атыылаһар буоллулар. Тоҕо диэтэххинэ, дьэ эппиппитин курдук буолла натуральный. Биһи оттон ол туоҕунан барабыт дии, ону натуральный тутуһабыт. Бу курдук сып-сымнаҕас килиэп. Бу татыйыкка уонна буоллаҕына рестораҥҥа бу анаан минээн көрүҥүтү бу уонна KFC баар буолбут фастфуд коопсан эмиэ ылсан эрэллэһэр. Татыйыкка маннык гамбургер хакаастан ылыаххытын сөп ону кытта бу наачуй ходдук уонна анигири с курицей терияки хэп уонна оннук били шариктардаах утах туох диэн этэй Bubble tea диэн эбит. Дьэ бу курдук биһиги Сунтаарбыт улууһугар Татыйыына күөх хонууттан, бэйэбит бааһынабыттан, маҕаһыын, лааппы долбууругар тиийэ диэн тосхолунан барылынан бэртээхэй оттон бэйэ бородууксуйата хайыһах оҥоһуллан уонна бу амсатыкка ону кытта атыыга тахсыбыта бэртээхэй. Ону барытын амсайан, астынан дуоһуйан уонна Һунтаарбар бу бэйэ оҥоһуга хайдан эрэриттэн хэмээр үөрэбин уонна өссө даҕаны Татыйынаҕа хайдыыны тускуллуубун. Махтал.